Polička, přijeli jste do stanice Polička na druhé koleji, nastupujte do motorového osobního vlaku směr Ďárec a Skuče. Na druhé koleji nastupujte do motorového osobního vlaku směr Borová u Poličky a Polička. Na třetí koleji nastupujte do motorového osobního vlaku směr Hlinsko v Čechách, na třetí koleji vlak do Hlinska. Osobný vlak směr Trenčianske Bohuslavice, Nové Mesto nad Váhom a Myjava, pravidelný odchod 10 hodín 55 minút, stojí pri nástupi 4, koľaj 6, pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde. Osobný vlak směr Zohor a Záhorská Ves, pravidelný odchod 10 hodín 23 minút, stojí na nástupišti 4. Thank you.
Osobný vlak, smer Zohor a Záhorská Ves, pravidelný odchod 10 hodin 23 minut, stojí na nástupišti 4. Osobný vlak, smer Trenčianske Bohuslavice, Nové Mesto nad Váhom a Myjava, pravidelný odchod 10 hodin 55 minut, stojí pri nástupišti 3, koľaj 6, pripravený na odchod. Ukončíte nástup, vlak hneď odíde. Počas